Tsiku number 4. Satana akamuyesa Yesu. Yesu anali wa zaka ngati 30 pamene anayamba ntchito yake. Atachokako ku mtsinje wa Yorodano, iye anali wodzazidwa ndi Mzimu Woyera. Mzimu Woyerayo anali kumtsogolera m'chipululu masiku 40, ndipo Satana anali kumuyesa kuti amulakwitse. Masiku onsewa iye sanadye kanthu. Ndipo Satana anati kwa iye, "Ngati ndinu mwana wa Mulungu, uzani mwalawo kuti usanduke chakudya." Kwalembedwa kuti munthu sadzakhala ndi moyo ndi chakudya chokha koma ndi mawu a Mulungu. Pambuyo pake Satana anapita naye pamalo okwera, ndipo pakamphindi kakang'ono anamuonetsa maufumu onse apansi pano. Ndizakupasani mphamvu zonsezi ndi ulemerero wonsewu chifukwa zinapasidwa kwa ine, ndipo ndimapasa aliyense amene ndifuna. Chifukwa chake ngati mundigwadira ndi kundipembedza, zonsezi zikhala zanu. Kwalembedwa, uzipembedza Ambuye Mulungu wako ndi kumtumikira Iye yekha. Satana anapita naye ku Yerusalemu namuyimika pamwamba penipeni pa nyumba ya Mulungu. Ngati uli mwana wa Mulungu, uziponye pansi kuchokera pano, pakuti malemba akuti, Mulungu adzalamulira angelo ake kuti akusungeni, ndipo malemba akutinso adzakunyamulani m'manja mwawo kuti pansi lanu lingapwetekeke ndi mwala. Malemba akuti, usamuyese Ambuye Mulungu wako. Kodi mayesero a mitundu itatu ndi iti? Kodi Yesu anayankha motani ku yeso lililonse? Kodi nanga ineyo ndayesedwa motani? Nanga ndayankha motani?